È dinù à l'università, emu fattu e nostre finale, emu fattu a nostra finale, dunque, ghjovi scorsu, ghjustu appuntu, per avè una squadra chì hà da difende di sicuru un stabilimentu, una scola, un cullegiu è un liceu, è sò veramente cuntenta chì Bastia, Aiacciu, Prupià, Livia, Corti, e scole, dunque, di l'inseme di a Corsica anu pussutu participà. Ringraziu di sicuru à tutti, à l'insegnanti, à i direttori di scole è di stabilimenti chì anu permessu dinù di pudè chì i zitelli ghjunghjessinu finu à quì, dunque, hè impurtante. Dunque, simu cuntenti d'accoglie, dunque, tutti sti giovani quì. Speru chì a ghjurnata s'hà da passà, diceremu, benissimu, ci hè un bellu tempu, surteremu dopu appenuccia fora dinù per manghjà un buccone. Dunque, sta squadra chì hà urganizatu, aghju dettu, l'inseme di i servizii di l'università, dunque, ùn solu a Mediateca Culturale di a Corsica è di i Corsi, ma dinù un inseme di servizii, dunque, è soprattuttu l'università. Dunque, aghju da passà a parolla, duie parolle à Guillaume Kessler, chì hè u nostru vicepresidente, hè quellu chì s'occupa ghjustu appuntu di a vita studientina, di a vita nant'à u campus, di a lea dinù cù fora, cù a sucetà civile, di modu chì l'università sia in lea cun tutti, perchè chì hè u nostru scopu di restituisce à a cumunità chì hà dumandatu st'università l'inseme di u travagliu, mancu nant'à u duminiu corsu, chì hè fattu. Dunque, aghju da passà a parolla à Guillaume Kessler, è dopu piglieranu dinù a parolla quelli chì anu urganizatu, dunque, cun noi sta ghjurnata, a facultà di lettere, Eugeniu Gherardi oghje ripresenta a facultà di lettere, è Alain Di Meglio, vicepresidente, è dopu passeremu à l'urganizazione di a prima finale, quella di i zitelli. Guillaume, je te laisse la parole. Merci. Donc, je vais juste me présenter très rapidement. Je m'appelle Guillaume Kessler, je suis donc vice-président de la commission de la formation et de la vie universitaire depuis à peu près 2 mois maintenant. Le président, malheureusement, ne peut être présent aujourd'hui, donc c'est en son nom que je vous souhaite la bienvenue à l'Université de Corse. Je pense avoir devant moi nos futurs étudiants. Je pense que pour beaucoup d'entre vous, vous aurez l'occasion de revenir dans quelques années pour suivre vos études supérieures et je m'en réjouis évidemment d'avance. Et quant au projet, quelques mots sur, c'est ce qui constitue pour moi un très très bel aboutissement, c'est ce projet de manette. Je pense que le jeu est un formidable vecteur d'apprentissage, c'est aussi une très belle façon de faire vivre la langue, et je pense que ça sera très utile. Si je prends ma situation personnelle, moi je ne suis pas donc corsophone, c'est pour ça aussi que je vous parle évidemment en français aujourd'hui. Je ne parle pas la langue corse, mais mes deux enfants sont scolarisés en bilingue. Ils sont scolarisés en bilingue depuis à peu près 6 ans maintenant. Et c'est vrai que, je dirais malheureusement, dans les familles comme la nôtre, il y a à la fois donc une utilisation de la langue par les enfants, mais d'un autre côté, cette utilisation reste un petit peu cantonnée au cadre scolaire. Et quand je pense vraiment à ma situation personnelle, je me dis que ce genre d'outil, ça peut être aussi un moyen pour les enfants d'utiliser la langue dans un autre cadre que le cadre scolaire, à la maison, dans le cadre d'un jeu. Et je trouve que c'est vraiment une très très belle initiative. Donc encore une fois, je vous souhaite la bienvenue à l'université. Je vous souhaite donc de bien profiter de cette journée. Bon jeu, que le meilleur gagne. Et puis je vais transmettre la parole à Eugène ou à Alain peut-être d'abord. Alors. Allora, à ringrazià vi, à nome di a Facultà di e Lettere, simu assai felici di riceve, diceraghju, tutta sta ghjuventù quì in Corti, à l'università, per sta stonda di spartera, di ghjocu è d'amicizia dinù. Eccu. Iè, dui parolle à nome di u Centru Culturale Universitariu è di a vicepresidenza nant'à a lingua è a cultura corsa. Ghjustu precisà chì st'avvenimentu quì s'iscrive in un quadru più largu chì sò i ghjurnati di l'arte è di a cultura in tutti l'università di Francia, è quì sò trè ghjorni d'avvenimenti, mostri, accolta di sculari, canti, eccetera, vita nant'à u campu, duve sì quì o più luntanu in Grossetti. Felici è cuntentissimu di veda chì i culleghi, l'amichi, i sculari, soprattuttu da u primariu finu à u cullegiu, sighini quì cun noscu in casa soia, perchè putinzialamenti seti più voialtri sculari in casa voscia chè noi quì, perchè seti l'avvena di st'università dinò. Hè un piaceri trimendu di ritruvà i culleghi chì anu spartutu sti banchi quì à l'università, dunqua, eccu, seti in casa vostra è passaremu una bella ghjurnata. Grazie Alain. Dunque, per l'urganizazione, dunque, avà, dunque, u primu ghjocu, a prima finale, hè quella di i zitelli, per e Sette Chjappelle. Dunque, vidite quì chì ci sò uni pochi tavulini, dunque, i zitelli s'anu à mette à pusà quì, quelli chì anu à ghjucà. Dunque, ci hè Patrizia chì hà da fà l'animazione di stu primu mumentu. I zitelli anu à ghjucà durante una mez'uretta, d'accordu? Dunque, dopu emu à piantà u ghjocu, quelli chì averanu, emu à sceglie quattru zitelli, quattru zitelli, quelli chì averanu vintu u più di partite, dunque, è bè, feranu a finale, d'accordu? È vincerà quellu chì averà u più di partite dinò. Ci serà un premiu da vince, ma dopu à 3 ore, hè quì, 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 quì. Sun Garden, dunque, chì serà per ghjustappuntu fà appena l'ortu, cascà, simu di veranu, dunque, chì serà per a scola primaria chì averà di sicuru vintu u premiu di e Sette Chjappelle. Dopu, à meziornu, da meziornu à un'ora, tuccherà dunque à i cullegi, tuccherà à i cullegi à ghjucà, dunque serà Nicolas Sorba à ghjustappuntu animà sta stonda quì cù À chì ne sà, d'accordu? Dunque, tandu feremu un grande tavulinu quì, cù tutti i giovani chì anu à participà, è si ghjucherà à china, di sicuru Nicolas mustrerà e carte tirate, è dunque dopu nant'à i cartoni, è quellu chì averà fattu di più china ferà tombula, è serà quellu chì hà da vince dunque, per i cullegi, uni pochi di dischi, dischetti, libri, voilà, dunque, è dopu ci piantemu per manghjà un buccone à un'ora, d'accordu? Quì sottu si falerà, ognunu piglierà, d'accordu, a so sporta, per avè qualcosa à manghjà, sia sorte fora, s'è vo vulete, o sinnò vi pudete stà quaghjò in a sala, o ricullà quì, chì i giovani di i STAPS anu, postu chì hè a settimana di l'arte è di a cultura, vanu à prisentà un ballu, una performanza, cum'elli dicenu, dunque ballata è sunata, mi pare, voilà, Nicolas hà da sunà cù a Pasqualina. Dunque, pudete vene di sicuru à fighjà stu ballu manghjendu un buccone. Si ripiglia a terza finale à 2 ore, d'accordu, cù i maiò, dunque, trè squadre, squadre di licei è di l'università, per ghjucà, dunque, à Chjappa Rughjone, scusatemi. À Chjappa Rughjone. Dunque, è quellu chì averà vintu u primu, u so rughjone, serà di sicuru quellu chì hà da vince dinù sti premii quì, libri dinù è da beie è da manghjà. Voilà. Dunque, di regula, e finale sò compie à 3 ore. Dopu femu, dunque aspettemu à Guillaume Kessler è à a ghjente di l'università, dunque, per ghjustappuntu a rimessa di i premii. È di regula pensu chì quelli chì piglianu torna u carru per parte, i carri anu previstu di parte versu 4 ore è mezu. Eccu, dunque, di regula seremu in i tempi. Dunque, sta prima finale, è lasciu tandu l'animazione à Patrizia Gattaceca chì ringraziu. C'est bon. Allume-la. Allume en dessous. Ah, aghju accesu. Eccu. Allora, emu à cumincià senza tricà più. Dunque, aghju da chjamà i zitelli chì s'anu à mette nant'à i tavulini, chì s'anu à piazzà in giru à i so tavulini. Diceremu chì unu, dui, trè, quattru, cinque, sei. Allora, u primu tavulinu chjamu à Pierre-Olivier. Pierre-Olivier, veni. Veni, Pierre-Olivier. Di chì scola sì, Pierre-Olivier? Furiani. Di Furiani, a scola di Furiani. Mettiti quì induve tù voli. Elsa. Elsa, di duve sì tù, Elsa? Salines 6. Salines 6, Aiacciu. Anthony. Anthony. Allora, tù di duve sì? Cardu. Di Cardu. È Massine. Veni quì. Ecculu, cù i so scarpi chì luccicheghjanu, bravu. Di duve sì? A scola d'Aiacciu. Di duve? Salines? Nò. Salines? Bon, d'Aiacciu. D'Aiacciu. Eccu u primu tavulinu. U tavulinu numeru 2, Ghjuvan Petru. Bellu. Ghjuvan Petru, u cursacchiolu. Di duve sì? Furiani. Di Furiani. Allez, u Sporting. Lisa. Lisa, tù di duve sì? Salines 6. Salines 6, mettiti quallà. Léa. Léa. Léa, di duve sì, Léa? Di Santu Petru di Tenda. Santu Petru di Tenda, ind'u Nebbiu. Tutti i rughjoni sò ripresentati. Lucia. Nò, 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 scusa, Enzo. Enzo. Tù sì aiaccinu? Di Subissi. Di Subissi, di Bastia. Bon, allez, vai quallà. Eccu, u tavulinu numeru 3 cù Alix. Ah, Alix, hè una zitella, dai. Pensava chì fussi un maschettu, Alix. Di duve sì? Furiani. Di Furiani. Allez, torna una squadra di Furiani. Francesca. Francesca. Francesca, di duve sì? Di Pinetu Marana. Pinetu Marana. Mettiti quallà, u tavulinu numeru 3. Leria. Di duve sì? Cardu. Di Cardu. Cum'elli sò cari, eh? Sò cuntenti. Lucia. Lucia, di duve sì? Di Subissi. Di Subissi, ti metti quallà, à u tavulinu numeru 3. Numeru 4, tavulinu numeru 4, Petru Maria. Petru Maria. Petru Maria, guarda u publicu, di duve simu noi? Moriani. Di Moriani, u tavulinu numeru 3. Raphaël. U tavulinu 4, hè listessu. Raphaël, guarda a ghjente, a camera. Santu Petru di Tenda. Accantu à Petru Maria. Iliana. Mì là, ah, ma conta, di duve sì tù? Salines 6. Salines 6, guardate quì, eh? L'eleganza. Allora, dopu avemu à Tony. Tony? Tony, induve hè a camera? A camera? Quì. Tony, guarda a camera. Di duve sì, Tony? CPLCC. Di Pruprià. Oh, hè un affarone per elli, ùn vi rendite micca contu. Taulinu dunque 5, avà quì, Clisia, Clisia, di què? Clisia, di duve sì tù? Guardemu a camera. Pinetu Marana. Pinetu Marana. Anne-Laure. Anne-Laure. U sai, sta Anne-Laure, guarda chì ci hè a camera, eh. Voilà, allez, veni quì, guardemu a camera, Anne-Laure, di duve sì? Moriani. Dopu ci avemu à Marc'Andria. Marc'Andria, Marc'Andria. Di Cardu. Di Cardu. Cardu. Di Cardu. È Francesca, dinù. O Francescu, Francescu o Francesca? Per piacè, Francescu! Aiò, chì ne manca unu quì allora. Bon, bè, cuntinuemu è po s'ellu ghjunghje, ch'ellu... Ah, allora, ella hè à u taulinu 5 nurmalamente. È quallà, allora? Francescu. Allora tù ti metti quì, d'accordu, ma quallà manca un Francescu o una Francesca, eh? Dunque si viderà s'elli ghjunghjenu. Maria Ghjulia, Maria Ghjulia, Maria Ghjulia, Maria Ghjulia, Maria Ghjulia. Guarda, di duve sì? Di Moriani. Di Moriani, si vede, hè tutta mora, si ne và digià à u mare. Anghjula Maria, cù e so belle trecce, i so capelli longhi, di duve sì? Di Santu Petru di Tenda. Santu Petru di Tenda, ind'è u Nebbiu. Dopu, Santu, Santu, Santu. Santu, sì grande tù, di duve sì? Di Pinetu Marana. Pinetu Marana, t'ai à mette quì. È Nora. Nora. Eccula. Di duve sì, Nora? Di Pruprià. Di Pruprià. Allora, quì nant'à u mo listinu ci hè Livia. Livia, semmai si mette quallà, mo, guarda, bè. Tù di duve sì? Di Pruprià. Di Pruprià! Allez, vai, ti metti quallà in fondu. Eccu. Bon, allora emu à cumincià, emu à pudè cumincià. Eccu avà, Cristofanu hà da distribuisce e carte cun Dumenica. È u ghjocu hà da pudè cumincià da quì à qualchì minutu, eh. Sì qualchissia vò dà un colpu di manu à distribuisce e carte. Possu fà. Ci hè un'animazione in giru à i tavulini, eh? Po, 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 po. Si ghjoca strettu strettu, eh? Attenzione! Vabbè, quallà. Aiò. U Niolu, Ghjuvarinu, a casa. Oghje lighjeremu u cuntu. Si sentenu tutte e varietà, vuleria, vulerebbe, vulariu. U fornu. Quì dice duie famiglie. Famiglia, u Nebbiu, vulariu, a casa. A casa, è t'hà fattu male, eh. Effettivamente, guarda ciò chì tù hai. Ind'è a famiglia, u Nebbiu, vulariu, a funtana. Eh bè, allez, tocca à tè. Rughjane, u Prunelli, a piazza. Ind'è a famiglia di u Nebbiu, vuleria, a casa. Ind'è a famiglia di u Nebbiu, vuleria, u munumentu à i morti. Ind'è u Nebbiu, vulerebbe, a casa. U fornu. Allez, tocca à tè. Tocca à tè. Allez, cosa faci? Christophe. Allez. Tu vois bien, là ? Tu vois bien ? Ind'è a famiglia u Nebbiu, vulariu, a casa. Eh nò, ùn hè micca, ùn ci hè manera di truvà sta casa di u Nebbiu. Tu vois bien, là ? Tu vois bien ? Ouais, est-ce que tu vois ? C'est bon. Ind'è u rughjone di u Prunelli, a piazza. A ghjesa. Lesia, ind'è a famiglia di u Prunelli, vuleria, a funtana. Ci ne sarà funtana in Prunelli? A ghjesa. Tù, ind'è u fornu. Tocca à tè. Allez, cœur. U Prunelli. Allez. Ind'è a famiglia u Prunelli, vulariu, a casa. Eh nò, basta assai. Ind'è u rughjanu Prunelli, a ghjesgia. U fornu. Ind'è a famiglia di u Niolu, vuleria u munumentu à i morti. A casa. Ci sò chì anu ghjucatu ancu in casa, eh? Ci sò chì, o figlioli, sò forti, eh? Aiò, à quale tocca avà quì? Anu finitu? Ùn hai più carte? Allora, hai finitu a to famiglia? Ah, ci n'hè unu chì hà finitu quì, eh? Guarda, hà fattu u Fiumorbu, u Niolu è a piazza. Cumu ti chjami? Trè. N'hà fattu trè. Ma cumu ti chjami? Toni. Eccu, Toni, Toni, tù hai ghjucatu ancu in casa, eh? Ti sì sbrugliatu cum'è un sceffu, eh? È tù? Iliana. Zéro. Allora, quì anu finitu, eh? Allora, voi cuntinuate à ghjucà inseme, eh? Tutte è trè, postu chì ellu ùn hà più carte. Eccu, tù hai... Christophe. Christophe. Il faut leur donner, ça y est, tu leur as donné. Christophe. On va voir avec Christophe. Christophe. Ils ont fini là-haut. Regarde. Christophe, il y en a un qui a fini là-bas. Qualificatu. Toni, qualificatu per a finale, quì, à stu tavulinu quì. Toni, tu es d'où, toi ? Di Pruprià, eccu. Avemu quì un qualificatu, Toni di Pruprià, on applaudit. È quì, duve site? Ùn hè micca finitu. Quì ùn hè micca compiu, eh? Un rughjone. Quì ùn anu micca compiu, eh? Vuleria a ghjesgia. U cundiziunale più utilizatu. Iè, ma e duie forme sò listesse. Tù ind'è u Nebbiu vulerebbe a funtana. Thomas. Il n'y a plus d'image. A casa. A ghjesgia. Munumentu à i morti. A piazza. Ind'a rughjone dui sò, Roma, a ghjesgia, u mulinu. À tè. Ind'a famiglia di a Gravona vuleria a ghjesgia. U munumentu à i morti. A casa. A funtana. U fornu. È u mulinu. Aghju una famiglia. Ind'a famiglia di dui sò, vuleria u fornu. U Nebbiu, a funtana. Tù, quì. À tè. Ind'a famiglia di dui sò, vuleria a funtana. Tè. Ind'a rughjone dui sò, vuleria a funtana. A piazza. Eccu. Allez, avemu una finalista ancu quì, Lucia. Di Subissi. Di a scola Subissi è Toni, quella di Prupià, eh? Toni, di Prupià, eh? È allora, quì cosa si passa? Quì ci sbocca. Quì hè appena più longu l'affare, eh? Eiu poi dumandà, poi dumandà à chì quella? Oh, oh! Bon, quì ci hè dui punti quì, eh. designà a finalista cù dui rughjoni, cumu ti chjami? Maria. Anghjula Maria. Di Santu Petru di Tenda. Anghjula Maria di Santu Petru di Tenda, eccu, per a finale. È quì, à u tavulinu numeru 1, avemu à Katia ? Pierre-Olivier. Pierre-Olivier. Furiani. Pierre-Olivier di Furiani per a finale, eccu. Dunque, videte chì i rughjoni sò abbastanza bè ripresentati. Veni quì, Pierre-Olivier. Veni quì. Quì ci hè ella. Veni, veni quì. Mais peut-être qu'il faut enlever. J'ai presque plus de batterie, après, il faut que je prévienne mes parents quand on va partir. Je n'avais pas un chargeur et ça me saoule. Oui, oui, oui. Allora, voilà. Ne manca unu. Bon, emu à arrivà appena à u giru, aspettendu ch'elli finischinu quì, ch'ellu ci sia un finalistu à u tavulinu numeru 2. Allora, ripigliemu i nostri finalisti, dunque, avemu quì Pierre-Olivier, Furiani. Pierre-Olivier di Furiani. Lucia, Subissi. Lucia di Subissi in Bastia. Anghjula Maria di Santu Petru di Tenda. Anghjula Maria di Santu Petru di Tenda. Toni, Pruprià. Toni di Pruprià. Clisia di Pinetu Marana. È Clisia di Pinetu Marana. Allora avemu quattru supranacci per avà è un suttanacciu. È quallà, quì. Voilà. Allez, tiremu à l'imbusca. Ind'a famiglia, dui sò, tandu, à casa. U fornu. A piazza. U mulinu. U munumentu à i morti. Eccu, avemu u nostru finalistu quì, Enzo. Enzo. Eccu, Voce Vento hà compiu di cantà, avà passemu à l'affari serii quì, eh. Ci hè una pressione. Ci scurdemu quantunque chì a scola di Subissi hè ripresentata duie volte, eh. Attaccate. Allez, zitelli. Allora, quale hè chì cumencia? Cristofanu. Cumencia Enzo. Ind'a famiglia Gravona, Tani, a piazza. Ah, avanti. È allora si pò dumandà à quale omu vole, eh. In a famiglia Gravona vulerebbe a casa. Ti ringraziu. In a famiglia Gravona, a chjesa. Ti ringraziu. In a famiglia Gravona, u munumentu à i morti. Pierre-Olivier, in a famiglia Gravona, vulerebbe a funtana. Brava. Scusa. Allora, quì hè diversu, à tè, Tony. Oghje vulariu a casa. Tè. In a famiglia U Poghju vulariu u mulinu. In a famiglia U Poghju vulariu a piazza. Nò. Allez, continuemu. In a famiglia di U Poghju vulerebbe u mulinu. Di Borgu Antoni. Audrey. È u numeru 3? Ah nò, dicu, cos'hè u numeru 3? Saria a funtana. U fornu di U Poghju. U fornu. A funtana. A funtana l'hai digià, allora, è bè, ùn ti possu micca cuntà stu puntu, dunque cuntinuemu, ti sì sbagliata, ci vole à riflette, eh. Il y a ça aussi, quoi. Hein ? Il y avait pas ça aussi. Non, non, je sais pas, ça marche. A casa di a Gravona. U munumentu à i morti. U munumentu à i morti. U munumentu à i morti. A ghjesa. U mulinu. Aspetta, aspetta, aspetta. Una carta chì hè cascata. Hai fattu una carta? Brunelli vulerebbe u fornu. A Gravona, Dani, a ghjesa. U munumentu à i morti. Excusez-moi. Excusez-moi. S'è tù ùn hai micca a carta di a Gravona, ùn poi micca dumandà a Gravona. Guardate, o zitelli, s'è vo ùn avete micca una carta di u rughjone chì vo dumandate, ùn pudete micca dumandà stu rughjone quì, osinnò seria troppu faciule. Pierre-Olivier, ind'a famiglia I Dui Sorru, Dani, u munumentu à i morti. Lucia, ind'a famiglia U Nebbiu, vulerebbe a ghjesa. A famiglia, u postu, vulariu a funtana. Ind'a famiglia, u postu, vulariu u fornu, u mulinu. A piazza. Ci hè a piazza. Nò, ùn l'hà micca a piazza. Allez, à tè. Toni, ind'a famiglia di u Boziu, vulerebbe u mulinu. A funtana. U munumentu à i morti. Ùn l'hà micca. Ah. Allora, cuntinuemu. Ind'a famiglia Colonna, a piazza. Toni, ind'a famiglia u Brunelli, vulerebbe u fornu. Merci. Cuminciemu. Ind'a famiglia u Fiumorbu, dammi u munumentu à i morti. Sò serii, eh? Ùn mi facciu assai serii, eh? Fare una partita di poker. Pierre-Olivier, ind'a famiglia u Brunelli, vulerebbe u mulinu. Il y a que celui-là. Que celui-là. Le HF. HF1 et celui-là. A ghjesgia. Toni vulerebbe ind'a famiglia Brunelli a casa. Ringraziu. Pierre-Olivier, ind'a famiglia u Brunelli, vulerebbe a funtana. Ti ringraziu. Munumentu à i morti. Allez, Toni, à tè. Tutte ste famiglione cusì ricche chì anu piazze, casali, monumenti. Pierre-Olivier, ind'a famiglia u Niolu, vulariu a piazza. À tè. Toni, ind'a famiglia di u Boziu, vulerebbe u fornu. U fornu. Toni, u fornu, là. A casa. T'hà da spuglià, mì. Oh, t'hà da spuglià. Toni, t'hà da spuglià, eh? Allora. Ancora. Ci ne manca una, aiò, aiò. Ah oui. U 6. Eh? Nò, micca u 6, u 6 hè u munumentu à i morti. Allez, dumanda. À quale dumanda? Eh? À quale dumanda? U munumentu à i morti. Di a famiglia? U Boziu. Eccu quì, avemu una famiglia, un rughjone custituitu cù una famigliona, chì fà tuttu, di u Boziu. È ghjè dunque Anghjula Maria di Santu Petru di Tenda. Brava! Cuntinuemu. Eccu, cuntinuemu cù Anghjula Maria. Lucia, ind'a famiglia di i dui soru, vulerebbe un mulinu, un mulinu. Ntoni, ind'u rughjone u Niolu, un munumentu à i morti. A piazza. A famiglia di a Gravone vulerebbe un fornu. A casa. Un munumentu à i morti. Un mulinu. A ghjesa. Ah, je sais. A funtana. Ah, un altru vincitore! Chì hè di Furiani, Pierre-Olivier. Bravu Pierre-Olivier. Cuntinueghja. Enzo, in u Nebbiu, vulerebbe a casa. Hà dettu Enzo, ùn l'aghju micca. Allez, à tè, Enzo. Toni, ind'a famiglia u Fiumorbu, dammi a piazza. Ma Toni aveva tutte e carte. A ghjesa. Toni, ind'a famiglia u Prunelli vulerebbe un munumentu à i morti. Ti ringraziu. Anghjula Maria, ind'a famiglia u Prunelli, a funtana. J'en ai même au chocolat. Ouais, c'est bon. Ouais, c'est ma femme. Allez, à tè, Toni. Ah, guarda s'è tù poi truvà qualchissia. Allez, Toni. À quale cumandi? À Pierre-Olivier, ind'a famiglia u Niolu vulerebbe a piazza. Allez, à tè. Allez, ùn guardate micca e carte. Non, mais je regarde comment ça s'appelle. Ind'a famiglia di Brunelli vulerebbe un munumentu à i morti. A funtana. A casa. Une seconde, hein. A ghjesa. U mulinu. U fornu. Bè, u fornu ùn l'hà micca perchè hè ella chì l'hà. Dunque, ci vole à fà casu, guardate, cuncentratevi, o zitelli, perchè l'ora gira, eh? Allez, cuntinuemu. Toni, di u rughjone Niolu, a casa. Enzo, di u rughjone Niolu, a piazza. Eccu una famiglia quì, Livia! Di Subissi. Di a scola Subissi in Bastia. Brava, allora, n'avemu trè avà chì anu una famiglia. Cuntinuemu. Enzo, di u rughjone u Fiumorbu, a casa. Di u fornu. Anghjula Maria, ind'è a famiglia U Nebbiu, vulerebbe u mulinu. Ind'è a famiglia U Fiumorbu, Dani, u fornu. Anghjula Maria, ind'è a famiglia Prunelli, vulerebbe a casa. U munumentu à i morti. A funtana. A funtana. Nò. U fornu. A ghjesa. È u mulinu. Clisia. Di Pinetu Marana. Pinetu Marana. Allora, una, o Toni, ti fermu una carta. Duie. À quale tocca? U Nebbiu. A casa. Toni, ricolla appena, veni. Fà onore à a to scola. Allez, Toni. Enzo, ind'a famiglia U Fiumorbu, vulariu a casa. Elsa, ind'a famiglia di U Nebbiu, vulerebbe a funtana. Enzo, ind'u rughjone U Fiumorbu, u mulinu. Ind'a famiglia U Nebbiu vulerebbe u mulinu. Lucia, ind'a famiglia U Fiumorbu, Dani, a casa. U munumentu à i morti. Pierre-Olivier, ind'a famiglia U Nebbiu, a funtana. U fornu. Enzo, ind'a famiglia I Dui Sorru, vulariu a casa. U munumentu à i morti. U Ind'a famiglia di u Nebbiu vulerebbe a funtana. Pierre-Olivier, ind'a famiglia di u Nebbiu vulerebbe a ghjesgia. U fornu. Enzo, ind'u rughjone di u Fiumorbu, a casa. A funtana. Ghjochi a partita quì, eh? A piazza. Ghjuchemu a partita quì, a finale. Ma sarà astuta? Sarà astuta, Lucia? Mulinu. Ah, Lucia! Ah, Lucia! Ah, Lucia! U Nebbiu vulerebbe a ghjesgia, a funtana. U fornu. Pierre-Olivier, ind'a famiglia u Nebbiu, dammi a casa. Lucia, ind'a famiglia u Fiumorbu vulerebbe a casa. U fornu. Nò! Quì a partita si face longa, eh? Aiò, aiò, aiò. Pierre-Olivier, ind'a famiglia i dui Sorru, vulariu a funtana. A piazza. Pierre-Olivier, ind'a famiglia di u Nebbiu, vulerebbe a funtana. A ghjesgia. U munumentu à i morti. Ind'a famiglia di u Nebbiu vulerebbe u mulinu. Ind'u rughjone di u Fiumorbu, a casa. U mulinu. Munumentu à i morti. Toni, ind'u rughjone di u Fiumorbu, u fornu. Eccu un'altra famiglia, hè Lucia. Lucia di Subissi in Bastia. Subissi. Allora, cuntinuemu. Ind'a famiglia di u Nebbiu, a casa. Angela Maria, ind'a famiglia di i dui Sorru. A casa. U Nebbiu, dammi a casa. U fornu. A funtana. Enzo, ind'a famiglia u Nebbiu, a casa. U fornu. A ghjesgia. Quì u Nebbiu gira, eh? Enzo, ind'a famiglia I dui sori vulariu un munumentu à i morti. Ind'a famiglia di u Nebbiu vulerebbe a casa, u fornu. A piazza. Enzo, ind'a famiglia di u Nebbiu vulerebbe U mulinu. U mulinu. Ah, brava, eccu una famiglia. Dunque, duie famiglie per Anghjula Maria, duie famiglie è per Lucia, duie dinù. Allez, allora và, eh. Circate à fà trè, aiò. Toni, ind'a famiglia I dui sori vulerebbe a funtana. U fornu. Maria, Maria, ind'a famiglia I dui sori, a funtana, a ghjesa, a piazza. Enzo, ind'u rughjone di I dui sori, u mulinu. Lucia, ind'a famiglia I dui sori, dammi a casa. A chjave di u ghjocu hè quantunque Toni. Vas-y, Toni. Ind'a famiglia I dui sori vulariu a piazza. Bien joué, Coco. Débrouillez-vous. U fornu. Toni, ind'u rughjone di I dui sori, a piazza. A casa. U mulinu. Enzo. U fornu. Bisous, bisous, brava, trè famiglie. Anu ghjucatu propiu tutti bè, eh? Auguri à tutti, bravi, bravi. Ah, Lucia butterà à 3 ore, 3 ore è mezu, d'accordu? Per a rimessa di u premiu di a finale, dunque di e 7 di aprile. D'accordu? Dunque, avà, i zitelli chì volenu falà quaghjò à manghjà, ci hè roba à manghjà, è avà s'installanu i cullegi, tutti quì, Tagliami ssa musica, attacchemu à Chì ne sapè, incù tutti i cullighjani, dunque ci n'hè. 24. Cumu ti chjami tù? Di Livia. Adrienne, induve sì? Di Livia. Alexandre. C'est bon. Iè. Iè. Stella di Casì. Quessi sò i mei. À chì ne semu? À tè. Tonca di Casì. Giacomo di Murumanu. Francescu di Multivalu. Teo di Multivalu. Di Multivalu. Ghjuvanni Maria di Multivalu. Adrianu di Montesoru. Océane, Portivechju. Marie-Amélie, Collège Padoue. Tù, Adrianu. Collège Padoue. Collège Padoue. Mélanie, Collège Padoue. Di Padui. Si, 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 mais je change la batterie. Maria Luri. Capicorsu, quì dinò. Luna di Luri. Maria di Luri. Di Luri, quì dinò, Capicorsu. Americu, Portivechju. Di Portivechju. Dunque, 7, 24, ùn ne manca dui, mi sbagliu? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24, ci hè dui carreghi in più. Dunque, cunniscite u ghjocu? Iè. Quandu avete u vostru cartone chì hè pienu, chì si dice? Chì si dice? Si dice tombula, iè. Si dice tombula. U primu chì hà vintu, chì dice tombula, hà vintu è t'avarà un beddu premiu dopu, chì daremu à 3 ore, sì tuttu và bè. O à 4 ore. Trà 3 ore è 8 ore è mezu. Ùn femu chè tombula, eh? China ùn l'avemu micca, eh? Nò. Dunque, quì si ghjoca incù... Nò, nò, china ùn si... Sè tù voli dì china, a diciaremu. Siate attenti chì suventi i ghjesi s'assumigliani, suventi i munumenti sò quasi i stessi. Dunque, siate attenti, eh, mi mettu a camera davanti pà muscià bè a sfarenza. U screen hè spintu, eh? C'est bon. Ci hè, ci hè. Par esempiu, hop, hop. Avete tutti un cartone? Attenti, ci hè u cameraman quì, un specialistu, un camellu. Ci seti? Emu à cumincià? Iè. Allora, quantu ci hè immagini nant'à un cartone? Immagini nant'à un cartone, quantu ci n'hè? Ottu immagini. Dunque, quandu vo avete l'ottu immagini di u vostru cartone, briuneti tombula è tandu avete vintu. Va bè? Attentu cameraman. Allora, a prima. Carlu Rocchi. Carlu Rocchi. Mittiti annantu à u vostru cartone, quiddu chì l'hà. Carlu Rocchi, u famosu cantarinu, cantadori, hà fattu tanti belli canzoni. Siconda carta. Ricustituzione di a piola neolitica. Dunque, quiddu là, u metti nant'à u so cartone. Ricustituzione di a piola neolitica. Sempri semu cascati di novu nant'à un cantadori, cantadori famosu, tamantu cantadori. Antone Ciosi. Tamantu, tamantu cantadori, 1,50 m. È sarà ripitutu, hà da fà tandu 1,30 m. U spuntinu di i cacciadori. È perchè in stu locu quì tratta di a sucetà corsa, è a sucetà corsa li piace a caccia, u spuntinu di i cacciadori. Ah, hè vera chì u più impurtante sò i zitelli, sò i zitelli. U casu. U casu. Ùn avete micca casu? Un bellu casu, nò? Un casu bonu. Un'altra carta. Di novu a caccia. I ghjacari di caccia. I ghjacari di caccia. Di caccia, eiu. I ghjacari di caccia. I canacci. I abbati. Eranu di Pasqua. I caccavelli. I caccavelli di Pasqua. I caccavelli di Pasqua, sò boni. Biscottu tondu, i portadori di Pasqua. I caccavelli, ma i caccavelli quì. Ma mi pare tuttu un bellu caccavellu. I cacciadori è u so ghjacaru. Questu hè Tolì chì hà fattu a caccia. U cacciadori è u so ghjacaru. Questi sò tutti i motori di Tolì. Attacchemu i ghjesii, attenti. Ghjesia San Michele di Muratu. Ghjesia San Michele. Attenti perchè i ghjesii s'assumiglianu, eh? San Michele. È videti bè u ritrattu, belli ritratti. A maiuscula. E frittelle. I fritteddi. E frittelle bone. Nò? Avete micca fame? Ci sò e frittelle. E frittelle. U signali, u cignali. Fighjuleti bè. Tamantu quistu. Tamantu, eh? A ghjesia Santa Riparata. Ghjesia Santa Riparata. Fighjuleti bè. S'assumiddani, eh? Fighjuleti bè, Santa Riparata. S'assumiddani tutti sti ghjesii di u nordu. Corsica Suttana nò. Santa Riparata. Fighjuleti daretu, sò, eh? Daretu ci hè unu, eh? Dinò una ghjesia di Annunziata, di u Borgu, è cusì. L'aveti? Cuntinuemu u nostru ghjocu. Una cappella. Iè. Hè l'azardu, eh? Sanguilli. Sanguilli. Fighjuleti bè a maghjina. Nò? Ùn l'aveti micca? Sta ghjesia quì? Cantadori, i fratelli Vincenti. Fratelli Vincenti. I fratelli Agostini. Chì fà? Iè. U cacciadori. L'aveti u cacciadori? Eh? Quistu quì hè u cacciadori. Hè Toni Fogacci chì ci hà buffatu à caccia. Ci hà messu i cacciadori dapertuttu. Ah, Cristu Santu, ùn hà niente à vede cù st'affare quì. Cattedrale Santa Maria Assunta, detta Canonica. A Canonica di Lucciana. Nò? Ci hè a Canonica, hè à Cassà. A fiera di u Niolu. A fiera di u Niolu hè quista quì. Sè mai fighjuleti daretu, eh? Pà verificà u nome, eh? A fiera di Unione. Videte a bella fiera. A fiera di Unione. U brocciu. U brocciu bonu. Ci hè u brocciu. Ci hè a fami. Attenti. I piscadori nant'à u so battellu in Macinaghju. I piscadori nant'à u so battellu in Macinaghju. Questu quì. Ma micca, s'assumiglia à questu, eh? Tù là, eh? Questu quì, nò? Ùn l'avete micca. A frutta! A frutta bona! Nò? Fighjuleti i beddi frutti. A frutta hè bella quista, eh? Nò? Ùn l'avete micca. I ciacci. I ciacci. I ciacci. I ciacci. I ciacci. È dicu i ciacci più. Pasta cù u brocciu, pasta cù u brocciu o i pomi. I ciacci. Un situ, situ neoliticu, à Petra, à l'Isula. Fighjuleti a maghjina. Situ neoliticu, à Petra, di l'Isula. Viditi o nò? Isula Russa. L'avete micca? Allez. U pastore. U pastore. Fighjuleti a maghjina. U pastore. Ci hè? Questu quì, eh? Ghjacumu Fusina. È quì, un ritrattu, fighjuleti. Ci hè Ghjacumu. Iè. Attenti. A capra, eh. À pocu i capri. Paulu Matteu della Foata. Ma quale sarà questu? D'Asinone, d'Asinone. Qual hè Paulu Matteu della Foata? Ùn u cunniscite micca? Cù e so puesie ghjucose, hà fattu un libru strasurdinariu. 19esimu seculu. U stazzu. Qual hè chì t'hà un stazzu quì? Nò? Un piazzile, un stazzu. Fighjuleti a maghjina, eh? Questu quale sarà? Ghjuvan Maria Comiti. U cunniscite Ghjuvan Maria Comiti? Si pò micca mancà Ghjuvan Maria. Ci hè micca? Nò? Allora, scambiemu un pocu di carti. Scambiemu appena i carti. Ah, sempre a roba, eh? I fasgioli, i fasgioli camponi. I grossi fasgioli chì si manghjanu in Tianu, sapete? I fasgioli camponi. Punta di Frezza, in Scaglia. Fighjuleti bè. Ci hè? Ci hè quì. Avanzemu, avanzemu. A capra, a famosa capra, aghju intesu nanzu. Aghju intesu chì ci vulia una capra pà qualchissia. A capra hè toia. Ghjesgia Santa Maria, attenti, a ghjesgia Santa Maria di Furiani, eh? Fighjuleti bè, fighjuleti bè, quista quì. Ghjesgia Santa Maria di Furiani. I piscadori è u portu d'Aiacciu, una vechja maghja di piscadori, u portu d'Aiacciu, figliuleti. Infine, da duve sì tù? Nò, ùn hè micca quista quì. Là tù. U fiaronu, u fiaone. Cusì bonu u fiaronu, fattu di brocciu. Senza pasta hè ancu più bonu. Chì? Chì? Bellu, eh? U fiaone, u fiaone. Quì hè troppu longu. Paterni di u Campidogliu, vista di l'aria nord di u situ anticu di u Cateraghju. Figliuleti a maghjina. Primu seculu nanzu à Cristu. Figliuleti a maghjina, eh? L'avete? Tù là, nò, mancu unu, nò, ci hè un prublema. Dopu, chì ne semu? I Muvrini, gruppu di cantarini. L'avete, i Muvrini? Ne fermez pas la porte. Eh? I fratelli Bernardini. Videmu cusì, eh? A riapartura di un locu famosu, l'Università di Corsica. Figliuleti, eh? Hè una maghjina di u ghjurnale Le Provençal, eh? Figliuleti, eh? 81. Creazione di u FLNC, u Fronte di Liberazione Naziunale di a Corsica. Figliuleti. Aspetta, ci hè un prublema. A catastrofa di Furiani, u 5 di maghju 1992, sta monta stragi, un gruppu, i Chjami Aghjalesi, cù i so belli canzoni. Cunniscite i canzoni di i Chjami Aghjalesi? Chì cantanu i Chjami Aghjalesi? Cunniscite voi? A Catena, sì. I tifosi di u Sporting Club di Bastia, i sustenitori bastiacci. L'avete? Figliuleti. Ci sò i gendarmi à mezu, eh? Quista quì? Nò? Porca Madonna. Mi sbagliu quì? Eh? Sù è rinuta. A cetara. A cetara. Sapete cumu hè fatta a cetara? Stu strumentu tradiziunale à cordi, ci hè? Ah, quista quì po a cunniscite. Patrizia Gattaceca. Patrizia Gattaceca. Hè partitu quì. Pierre Cahuzac. Cahu. Cahu, Cahu, Cahu di l'epica, eh. Sempre ballò, vittoria in Cuppa di Francia. Di u SCB à l'epica. C'era Étoile à mezu, sportivu. Eh? U 13 di ghjugnu. Tu peux mettre le trépied si tu veux. Di u SCB. A ricunniscenza di u populu corsu, 1988. A dumanda di ricunniscenza. Eh? A dumanda di ricunniscenza. Canta u Populu Corsu. Cunniscite u gruppu Canta u Populu Corsu? Canta. È cù tutti i ciuffuti di l'epica. Figliuleti. pisciaia tagliendu u pesciu annantu à u marcatu di Bastia. Ma nimu vinci à stu ghjocu. Ah, ci ne manca unu. Ah, ci semu. Quì dinò unu. Ci semu quasi allora. Ci semu quasi. Là. Tombula! Hà vintu! Tombula! Emu à verificà. Allora, e frittelle c'erani, a fiera di u Niolu c'era, a cattedrale Santa Maria Assunta Canonica c'era dinò, a pisciaia c'era dinò, Canta u Populu Corsu, l'emu vistu, è parte di capitulu, l'emu vistu, u cacciadori, u so ghjacaru, è Paulu Matteu di a Foata hà vintu! Maria di u Culleghju di Luri vinci stu ghjocu magnificu. Hà vintu u Capicorsu. À ringrazià vi. À ringrazià vi. Dunque, ci sarà rimessu un premiu dopu, eh? À 3 ore è qualcosa. È meza. È avà, emu à fà a piazza, emu à caccià i toli, emu à fà a piazza à u baddu è à i cantadori di a Pasqualina, eh? Dunque, steti quì, da quì à una mez'ora semu pronti. Dunque, si và à sciaccà. Faleti. Falate quaghjò, ci hè da manghjà è da beie, d'accordu, eh? Dunque, sia vi state quaghjò, sia rigulate chì quì anu à ghjucà, sunà è anu à ballà, o sinnò pudete andà nant'à u campus dinù, à girà appinuccia. À 2 ore ci hè a finale di i maiò, licei è università, eh? À subitu. Allez!